Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw a lu ai nhtoi rai u ga, ngu na shara mai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta ahkying dan jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau jin ban yawng hkra hte a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa kabu gara ai hte, ra n rawng ai hkum tsup ai chyeju gaw tut nawng e hkam la lu nga u ga law. Dai hpawt ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, Hpara Shaje Shum Jaw Jau, 31 ngoi ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Rai yang e, ndai hpe tsun yang, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni kaning nga na, anhte tsun wa na ta yang, ngai gaw Hkristan re, ngai gaw kamsham ai masha re ai, dai majaw, Hpara Shaje hpe ngai galoi n nawku ai, nga na anhte ni tsun chye na re ai. Anhte gaw kamsham ai ni re, anhte gaw hkye hkrang la lu sai ni re. Dai majaw, Hpara Shaje hpe gaw anhte gara hku ma n nawku ai, jaw jau na n re, nawku na n re nga na anhte ni tsun chye na ga ai. Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni, kalang marang dai ni anhte gaw, Hpara Shaje ngu ai Karai Kasang hta lai nna anhte madung ahkyak la ai, madung anhte myit hta bang da ai lam ni law law nga taw chye ga ai. Karai Kasang hta lai na anhte kam hpa ai lam ni law law anhte kaw nga taw chye ga ai. Ndai lam ni mahkra gaw Karai Kasang a man hta Hpara Shaje nawku ai, jaw jau ai lam sha re ai, ngu hpe e tsun dan n-gun jaw mayu re. Chyum laika langai mi hpe anhte rau sha jawm dat hkam la ga. Tara Jahprang laika daw kaba 11 kaji 15, 16, 17 hpe hti na, na a yam nga ni a matu, pa e tsingdu mung ngai shatut ya nna, nang hkru hkru kat kat sha lu na rai ndai. Rai timung, nanhte myit n shut nna, Hpara Shaje ni kaw n jaw n jau, n naw n ku myit ga, sadi nga mu. Dai n rai yang, Yehowa nanhte hpe masin pawt nna, na a lamu ga hta naimam n tu lu na hku, marang n htu lu hkra, sumsing lamu hpe pat kau na wu ai. Shaloi Yehowa nanhte hpe jaw ai kaja htum ai mungdan hta na, nanhte alawan htum mat na myit dai. Asak hkrung ai mungga re, na la ni a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Dai ni ndai gaw, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang shadum ai, Karai Kasang sharin shaga ai ga rai nga ai. Dai hpe dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung Karai Kasang gaw ndai mungga hta sharin shaga nga ai re. Dai ni Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang tsun ai gaw, na a yam nga ni a matu, pa e tsingdu mung ngai shatut ya nna, Israela amyu masha ni na asak hkrun lam hpe e Karai Kasang grai lit la ai, grai chyeju jaw ya ai ngu hpe anhte mu lu ai. Matut na baw bai tsun ai ta? Nang mung hkru hkru kat kat sha lu na rai ndai. Rai timung, nanhte myit n shut nna, Hpara Shaje ni kaw n jaw n jau, n naw n ku myit ga, sadi nga mu. Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hpe shi grai tsawra ai, shi lit la ai, ra n rawng hkra shi anhte hpe shaman ya ai, jahkum tsatsup ya ai. Rai timung, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte a myit masin kraw lawang hta e, Karai Kasang hta lai nna e, kaga lam ni hpe, mungkan lam ni hpe, shing n rai arung arai langai ngai, shing n rai mashingdin masha langai ngai hpe e, anhte kam hpa ai lam, madung da ahkyak da ai lam hpe Karai Kasang n ra ai. Ndai lam ni mahkra gaw Karai Kasang a man hta Hpara Shaje hpe jaw jau taw nga ai, Hpara Shaje hpe nawku taw nga ai lam sha re ngu hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang hta lai nna anhte kam hpa na kaga n nga re. Dai ni anhte gaw Karai Kasang hta lai nna shinggyim masha ni hpe kam hpa chye ai. Lu ai lawm ai ni, arawng aya lu ai ni, ahkaw ahkang lu ai ni hpe anhte gaw grai kam kaba chye ai. Dai ni kalang marang anhte na asak hkrun lam hta e, tinang a nta masha shing n rai, tinang a jinghku langai ngai hta, asuya magam gun ai masha langai ngai lawm jang, shi ni galaw ai marai langai ngai lawm jang, dai ni hpe anhte grai kam kaba ai. Lam shagu hta shanhte hpe anhte baw rai baw tawn wa ai. Ndai lam gaw Karai Kasang hpe shut ai lam re ngu hpe e anhte a san sha chye na ga. Kaja wa dai ni anhte na asak hkrun lam wa, Karai Kasang hta lai nna, dai ni anhte kamhpa ai, anhte madung da ai lam, kaga mungkan a arung arai shing n rai, shinggyim masha langai ngai hpe anhte Karai Kasang hta lai nna, anhte a myit masin kraw lawang hta grau na shara jaw ai, grau na aten jaw ai, grau na Karai Kasang hta lai nna, dai lam hpe kamhpa ai lam, manoi ai lam nga ai, nga yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw grai masin pawt ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Karai Kasang gaw anhte hpe shi masin pawt yang, hpa baw ni galaw na ta yang, na lamu ga hta nai mam n tu lu na hku marang n htu lu hkra, sumsing lamu hpe pat kau na wu ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang hta lai nna kaga lam hpe madung da ai, kaga lam hpe ahkyak da ai, Hpara shachye hpe shara jaw wa ai lam ni rai yang, dai ni Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hta e, shi shaman ya, shi jaw ya ai, shi shabyin ya taw nga ai lam ni, shi jaw ya ai chyeju lam ni mahkra hpe pat kau na re, pat kau na. Dai ni ndai lam ni hpa baw ta, na lamu ga hta ngu ai, anhte na asak hkrun lam. Dai ni ndai lamu ga ngu ai gaw, nang langai hpra a asak hkrun lam hpe tsun ai re. Anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, nai mam n tu lu na hku, nai mam ngu ai, dai ni anhte na e ra nga ai lu lawm lam ni, anhte kaw ra nga ai chyeju hkum sumhpa, lu na, sha na, bu na, hpun na, ndai lam ni mahkra, mungkan ga hta e anhte asak hkrung ai aten, anhte hta ra ai chyeju hkum sumhpa, ndai lam ni mahkra anhte kaw n lu mat na, bai nna hpa rai, marang n htu lu hkra sumsing lamu hpe pat kau na wu ai. Marang htu ai ngu ai hpa baw hpe tsun yu ta? Anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang kaw na jaw ya ai sumsing chyeju kumhpa ni, dai ni Karai Kasang anhte hpe alak rai mi na shaman ya ai, hkum tsup ai chyeju, ra n rawng ai chyeju ni, Karai Kasang a makawp maga ai, Karai Kasang a lanu lahku ai, Karai Kasang a bausin ai, anhte hpe shim lam jaw ya ai lam ni, ru ai tsang ai law law kaw na anhte hpe makawp maga ya lam ni, machyi makaw na ahkya mahkra kaw na anhte hpe shalawt ya ai Karai Kasang kaw na sa ai chyeju ngu ai mung, dai ni anhte n lu mat na. Kaning rai yang ta nga jang e, Karai Kasang hta n re ai sha, Hpara shachye ngu ai, Karai Kasang hta lai na anhte a myit masin kraw lawang hta shara jaw da ai lam nga wa yang, Karai Kasang gaw masin pawt ai hte anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang shi tawn da ya ai, Karai Kasang shi jaw ya ai lam ni mahkra hpe pat kau na, pat kau na. Dai aten hta dai ni anhte na asak hkrun lam ni kaya kahpa rai na re. Hpa majaw dai ni anhte na atsam hte anhte galaw lu ai lam hpa n nga ai. Yawng mayawng gaw Karai Kasang kaw na re ai, Karai Kasang jaw ya ai majaw sha, dai ni anhte lu taw ai re. Bai nna hpa baw tsun ai ta? Shaloi Yehova nanhte hpe jaw ai, kaja htum ai mungdan hta nanhte alawan htum mat na myit dai. Ngai galoi mung tsun ai, Karai Kasang gaw anhte hpe mungkan ga kaw tawn da ai a yaw shada ai lam gaw, dai ni anhte langai hpra Karai Kasang hpe Dai ni anhte langai hpra Karai Kasang hpe madung da, anhte a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang hpe nambat langai tawn da let asak hkrung nna, lam shagu hta Karai Kasang hte rau asak hkrung let, dai ni ndai mungkan hta Karai Kasang a hpung shingkang sakse ninghtoi hpe shadan shatawng na matu, mungga law law jam bra na matu yaw shada let Karai Kasang gaw anhte hpe mungkan ga kaw tawn da ai re. Rai timung, dai ni anhte ni na asak hkrun lam, Karai Kasang hpe madung n da ai, tinang myit ra ai mungkan lam hpe madung da wa, shinggyim masha hpe madung da wa nna, Hpara shachye hpe nawku daw jau jaw jau ai lam rai wa ai nga jang, dai ni anhte na asak hkrun lam, Karai Kasang a hpung shingkang hpe ahtu kataw shangun hpa byin wa ai nga jang, Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hpe lawan dik ai hku na jahtum kau ya na re. Hpa majaw, dai ni Karai Kasang na anhte hpe mungga hta tsun da sai, Yehowa nanhte hpe jaw ai, kaja htum ai mungdan hta nanhte alawan htum mat na myit dai. Kaning rai yang htum mat na ta nga yang e, Karai Kasang hpe madung n da ai sha, Hpara shachye ngu ai tinang a tinggyeng lam ni hpe, tinang a Karai Kasang hte lai nna kaga lam ni hpe aten jaw wa ai lam mahkra, anhte na asak hkrun lam hta nga wa ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni mahkra gaw, yawng hkra pat kau hkrum nna htum mat na, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai kaja htum ai mungdan ngu ai hta mung, dai ni anhte ni alawan htum mat na re, htum mat na. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe myit yu ga, mungga hta anhte yu shaloi, Karai Kasang hta lai nna, kaga lam ni hpe ja gumhpraw shing n rai, tinang a magam bungli, shing n rai shinggyim masha langai ngai hpe anhte grau nna ahkyak da ai, grau nna madung da ai, grau nna dai ni anhte myit masin kraw lawang kata hta, Karai Kasang hta lai na, mungga hta lai na, anhte grau nna madung da ai lam ni nga wa yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang masin pawt ai. Anhte na asak hkrun lam Karai Kasang hpe masin shapawt ai ni n tai u ga, Karai Kasang hpe yawn shangun ai ni n tai u ga, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe anhte asan sha myit yu sawn yu nna, Hpara shachye hpe e jaw jau ai lam, Hpara shachye hpe nawku ai lam, anhte ni n galaw ga, ngu na mungga hte shadum jahprang let n-gun jaw dat mayu re. Hpara shachye hpe nawku ai, Hpara shachye hpe jaw jau ai ngu ai gaw, kaga alak rai mi na, kaga sumla hkrung kaga hpara ni hpe anhte sa dung nawku taw yang sha n re. Dai ni anhte na myit masin kraw lawang hta Karai Kasang hta lai nna, anhte grau nna ahkyak da ai lam ndai ni mahkra gaw, Karai Kasang a man hta Hpara shachye hpe nawku ai, jaw jau ai lam sha re. Dai majaw, ndai lam ni n byin na matu, anhte na asak hkrun lam hpe dai mungga hta anhte sadi sahka let, anhte asak hkrung ga. Dai ni Karai Kasang anhte hpe tsun da sai hte maren, sadi nga mu, nga hte maren, anhte langai hpra mung, dai mungga hta sadi sahka rai nna, kaja wa Karai Kasang myit ra ai asak hkrun lam, Karai Kasang hpe myit pyaw shangun ai, Karai Kasang hpe kabu shangun ai asak hkrun lam hta anhte langai hpra gaw, hkawm sa la asak hkrung ga, ngu na mungga kadun mi hte, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai ni yawng langai hpra asak hkrun lam hta, dai masum rai tim langai sha rai nga ai Karai Kasang kaw na ngwi pyaw simsa kabu gara ai hte hkum tsup ai chyeju gaw, tut nawng e hkam la lu nga u ga law.